Lai nampak dek Ica, ko usaho bujang abang. Ragu Ica jo abang lai? Lai ndak ragu doh, Bang. Yo gadang-gadang taruang Bang mah. Eh, iyolah. Bapupuak, basiang. Tapi sebelumnyo ketek-keteknyo mah, Bang. Pilah abang kecekan tadi bapupuak. Jan dirasok-rasok taruang tu. Ih, kamba ge, Bang, ah. Lah, nah, galingnyo ni pun. Bagai Ica mah. Kok lah mode ko usaho Bang mah. Ma ka ragu Ica jo Bang lai. Tu iyo. Yo malahan Ica ndak tahan lai doh. Hah? Iyo, ndak tahan. Ndak tahan manga ko? Ih, tapi wak iyo ka bajadi juo. Oh. Tu baa kecek ama Ica? Yo datanglah Bang ka rumah. Tananglah Ica lu. Bia nak gadang-gadang taruang abang ko lu. Nak gadang usaho bang. Deh, iyo ka bajadi juo tu. Yo modal bang ka rumah Ica paliang bisuak mambaok taruang aja nyo. Eh, baa kok taruang bang baok? Tapi usaho bang taruang ini. Urang duit maharnyo, saparangkat alat solat samo duit. Ah, iyo bang jua taruang ko lu. Ah, baru bang ka rumah Ica, kan bapitih bang tu. Itu kan jaleh. Tadi kato bang, bang baok taruang tadi ka rumah Ica. Iyo, baa ka baa paralu taruang juo di rumah suak Ica. Ah, Bang. Iyo, Ca. Ah, pai kuliah Ica ciek lu deh. Ah, deh, elok-elok deh. Heeh, bang pagadang jo lah taruang bang ko. Oh iyo, ya, tantu lah iyo. Bang. Tak tilanjo. Ndak bawa dompet bang tu, Ca. Caliak lu tah ado salek-salek gai. Beko salah deh. Lah pulang kuliah ko. Nyo kini pai kuliah bang ndak beko doh. Tapi bang lai ka manjua taruang jo bekonyo. Beko mah kalau manjua taruang tu kan ado pitih masuak bang tu. Kasih di bang. Iyo, Ca. Ca pai kuliah lo. Iyo, elok-elok, Ca. Ah, iyo. Banyak-banyak lah panen bang. Iyo, Ca. Gai. Eh, baru tibo aja lu, Bun. Ah, siap panen. Kuah lah jak tadi je nak salasai ah. Lah dapek sakaruang tu. Iko banyak lu nyo. Wah, bara banyak dia. Kama sajo tadi? Kalua deh. Tapi poleh-poleh tadi dak di dah. Ini bau kamari. Ah, siap lu ambiak karambia tu. Pi ambiak taruang, ambiak karambia je. Tio sama. Pado kalua deh, boncak bo ka parak taruang tu. Iyo dak? Ndak bali aia, ndak nguluan pitih lah. Taruang se modalnyo. Itulah. Karajo lah. Beko lah, angek ari lu mah. Cak duduak lah. Ma duduak? Siko duduak. Dah, Pak, yo. Dah. Lalok karajo, eh. Oi. Oi, taruang, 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 taruang. Oi. Bos, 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 bos. Ka bakarajo ko, ka lalok kamari? Eh, Mak Bos. Mak Bos. Urang ka manjapuik taruang kini. Alun ari lai dah, Mak Bos. Ndak ado alun-alun tu, caliak tu, ha. Alun salasai, caliak lah, ha. Masih banyak yo tu, ha. Kini bitu se lah kalian, ambo parantian se lai. Bia ambo cari nan lain. Lah muak ambo ka caliak karajo kalian, dak ado nan salasai tu, ha. Urang ka manjapuik lah tibo tu aju becak tadi tu. Enggai. Taruang. Deh, Mak Bos. Ah, itu karajo ka rumah, ha. Pi awak kanai apo tadi? Gara-gara. Eh, capek. Dah elok dah. Manga kalian ka? Ndak ado, ndak sangajo dah, dah. Numpang lalu tadi ya. Mi paneh-paneh mah. So besok se lah. Cuncen becak ka bawah tu ka. Urang lah nan marahi nah. Ka sinan. Lambek-lambek tibo tadi. Ah, jar. Tah. Asia lah gaya. Lah, lain lah kareh-kareh karengkang, Pak. Ndak masalah ya, nak. Biasolah. Bialah cubo. Iyo, kena. Mamak ni ndak rampak-rampak. Eh, ati kah, ha? Hari langik ya. Eh, lamo leh. Malah ojek ditunggu ndak tibo-tibo, ndak ado lo nan lewat doh. Kok ka pai kuliah, ha? Tu lah Ambun. Talambek-talambek eh, pai karajo tu. Aden tadi malam tanggang, Jai. Manciang tadi malam. Ngecek kalau ka karajo tu, cak pagi jago. Tu lah, ilang ka ilang karajo kini ah. Jan disesali nan itu tu. Dok kini padiak se lah. Ha, bisuak ulang baliak. Iyolah. Ni dang lah. Ndak jadi doh, Bakah. Hah? Anak urang tu lah karajo, lalok ka lalok ndak jadi bamuka tu. Eh, ba mak sono lah. Lah panek lah manunggu jak tadi, Mak, ah. Iyo, rencana kan kini taruang tu ka dibaok. Kini tu lah. Lalok-lalok karajo, eh. Eh, ah, dah. Yolah. Tak salasai, Mak, calah. Eh, Bang Anggai. Ndak di. Pai kuliah, cah. Eh, lai, pi ndak ado ojek nan lewat dari tadi doh, Bang, ah. Bang lah baliak pai manjua taruang? Alun lai. Baa kok alun jo lai, Bang? Oh iyo, tu sia tu, Bang? Karyawan Bang? Iyo, Bang, karyawan Bang. Iyo. Oh. Eh, kenalan tu, pacarnyo Bang Anggai. Karyawan Bang kan, Bang? Deh, deh sanang. Sanang bana Aca punyo calon kek Bang ko. Eh, Jai, Jai. Tunggu lu. Karyawan baa kini ko? Karyawan pakarajo untuak mapuan taruang. Apo nan karyawan? Samo anak buah kami, ah. Eh, baa Bang sabana ko, Bang? Ah, katonyo tu. Anak buah, anak buah. Sembarang ajo, eh. Tapi Bang punyo parak taruang lueh tu, ah. Parak taruang iyo, kan. Tibo abang sabana ko. Apo kato yo tu? Eh, juragan taruang. Juragan taruang? Iyo. Juragan karuang iyo, tukang pacik karuang yo, tukang maisi-isi, tukang panen. Tibo abang ko. Iyolah bang ota se ja. Kok tu bang juragan taruang. Parak lueh. Ado kah? Ojek, Bang? Iyo. Yo. Ah, yo tunggu, tunggu, talu. Iyolah, sampai siko se lah awak lai. Iyolah, gadang otak, Bang, mah. Cah, beko lah. Ah, jo lai. Jaleh lah lu, Cak. Ndak. Mangaruh, Diak. Itu, Bang, ah. Yo keceknyo juragan taruang. Kiro ndak ado doh. Eh, taruang busuak. Ya. Dadah. Bapupuak. Basiang. Tapi sabalumnyo ketek-ketek nyo mah, Bang. Bila Bang kecek tadi bapupuak. Jan dirasok-rasok taruang tu. Ih, kamba ge, Bang, ah. Lah, nak galing. Pandai je. Kak, kak lu.